นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่แจ้งคุณทราบว่าคุณได้รับการตอบรับของโรงเรียนที่เข้าเรียนโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ในฐานะนักเรียนชั้นปีที่5นักเรียนเริ่มในวันที่1 กันยาสัมภาระเบื้องต้นได้ถูกจัดเก็บและถูกส่งไว้พร้อมกับคุณในการเดินทางไปยังปราสาทคุณอาจทราบแล้วว่าฤษฎีกาควบคุมการใช้เวทมนต์เมื่อยังไม่บรรลุนิติภาวะห้ามไม่ให้ผู้มีอายุต่ำกว่า17 ปีใช้เวทมนต์นอกโรงเรียนอย่างไรก็ตามเนื่องจากสถานการณ์พิเศษของคุณทางกระทรวงมีความกรุณาที่จะอนุโลมให้ศาสตราจารย์เอลิซาฟริกช่วยขัดเกลาการไล่คาถาของคุณก่อนจะพาคุณจากลอนดอนมายังปราสาทเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงต้อนรับเปิดเทอมและพิธีคัดสรรศาสตราจารย์วิสลีย์รองอาจารย์ใหญ่เอ้ยแปลไทยว่ะยิงเอาอ่ะอุ๊ย
It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. A few cobwebs and some dust. It was wonderful. I believe I'm really... I am indeed a student, but that was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks.
I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the Ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's the glow? I don't see a glow. Nor do I. Merlin's beard. How did you... Wait! We do. Hang on! The key! Give me your hand! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. เอา We've no idea who created this port key. Or why. เล่นใหม่ไงแล้วเราต้องเล่นให้จบในรอบเนี้ยโอ้แสบตาแล้วดิสเป็นไรเงียบไปอีกแล้วเนี่ย How far did that
that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. ทำนะ Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Excellent! Ah, โอ้แสดงว่ากลับไปไม่ได้ถูกต้องไหม That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. ไม่มีของเลยบวกทางสักนิดสักหน่อยได้ไหม Ah, up there. Oh. We're close now. It's just ahead. Steady yourself. Reparo!
โอ้โหการวิ่งไปตั้งแต่มันยังต่อโอ้โหลมแม่งโคตรตีเลยวะ Almost there. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. Hawkeye led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Professor, this statue... This may have been his home. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Hello? It can't be.
Just a moment. Oh. Where are we here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. After you. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number? Vault 12. Momentous day. On your way. Professor, the armband the guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. เพราะว่าทำไมดิสไม่คุยกันไปกดปิดตอนไหนวะนะ When was the last time เปล่า this vault ไม่ was ได้คุยกันจ accessed? ริงๆพี่ A Oh, là. goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. ก็ไม่รู้ว่าไปไหน In กัน that time, no one has visited Vault 12. ไม่ลงดันเหรอ Today, ก็พี่ปลายหายอ่ะ บูดาต้องออกแล้ว เล่นฮอกวอตส์พักซับไทยไงบอกแล้วถ้ามีซับไทยกูจะเล่นให้จบ เฮ้ยเอาอย่าง ทำตามค Vault 12. ำตามนั้น Thank you for your help. โอ้โห เรา เหนื่อย ภาคไทย แค่มีคนพูดก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ไม่เหนื่อย เล่นใหม่แล้ว เล่นใหม่แต่แรกเลย แล้วคราวนี้จะเลือกไปอยู่กริฟฟินดอร์ด้วย เฮ้ยอ้าวไม่นะ จะเอาดาบ Suppose we should be looking for. I'm not sure. ทหาร Sir, I มัน wonder จะเอา if ดาบ the ไปแทงมังกร Instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key. แล้วบอกเลยยังไม่ได้ดูของฮาร์ดล็อกเกอร์ก็ยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าตัวเองยังเล่นไม่จบก็เลยไม่อยากดูไง เชิญจะเล่นไม่จบ That ยังไม่จบ was อ่ะ suddenly unexpected. หมายถึงเนื้อเรื่องก็ยังไม่จบอ่ะ Let me think. จบดิจบ เออ เอาแค่เนื้อเรื่องจบก็พอ Revelio, perhaps.
Revelio. Yes, a revealing 3 วันแล้ว charm. พี่ทั้งนั้นนะ No time like the present. Let's see แล้ว what พี่โอนเว we're ลาเล่น missing, น้อยด้วย shall we? งั้นก็น่าจะอาทิตย์หนึ่ง Ready your wand and focus. เฮ้ย2 วันก็จบแล้วจริงๆวันนี้ก็จบแล้วจริงๆอะ ลุยแต่เนื้อเรื่องอะเนาะก็น่าจะ 2-3 วันจริงๆนะ เจ้าจะเล่นอะไร จะชวนกูเล่นแต่วาโลหรือไงชีวิต เปล่าก็ถามว่าพี่จะเล่นอะไร ก็กูเล่นฮอกวอตส์อยู่เนี่ย There, ถาม I เฉ saw ย กาวเด่น พี่เล่นหน่อย Move กาว a เด้น bit ไง closer. ก็รอคนเล่นกาวเด้นเนี่ยรอไปมา ไฟมาแล้วแต่ไปไหนก็ไม่รู้บอกว่า ได้ได้ ข้า ได้ วกิน ต้องรอ Well, that's a ไปหาเรา start. กิน There's that ใช่ symbol ไปตั้ again. งแต่ เป็นเช็ค I don't suppose you see a way เอ้ย to... 40 I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. ไป Lead อา the บน้ำ way. หรือเปล่า แกว่าแกไปกินข้าวพี่หาข้าวกินอะ ไปกินข้าวหน้าแวร์ไปแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว ระหว่างนี้ผมก็ไปหา ข้าวมันจะเป็นใช้ขับแก้ว ไปกินข้าวที่พัทยา ขายเกิน Lumos. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Revelio. ดุมเปลียว I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. คนแม่งเปิดกันได้ปีกแดงจนจากปีกแดงราคา 2-3 หมื่นจนแม่งตอนนี้เหลือแค่ 5,000 Lumos. คือเลย What happened? เนี่ย When I moved towards the ขนาด glow, นั้นเลยเหรอ it suddenly seemed as if the ภายใน ground was ระยะเวลา swirling แค่วัน about. 2 วันนี้ด้วยนะ Are you all นั่ง right? คุยกับไอ้น็อตมา Yes, sir, I'm เดี๋ยว fine. เออ You seem to จาก have caused the floor to 15,000 change. อะไรเงี้ย That statue. What เป็นย่างแปล statue? กๆนะ อะไรอย่างเงี้ยตัวมีของ I อะไร see some sort of statue, but only as a Ito, reflection hapat. in the floor. คนแม่งดองไว้ขนาดไหนวะน่ะเฮีย Revelio. I presume this is what you saw reflected in the บางคน floor. แม่งขายปีกแดงไอ It ดีเด็ก is. มี3 ตัว The 4 ตัว reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. rumors Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Look out! Protego! Accio! Disfecto! Levioso! Deposo! Deposo! Levioso! เฮ้ย Exposo! Confringo! Disfecto! Stupefy! Deposo! Stupefy! Expulso! Levioso! Deposo! Stupefy! Confringo! Lumos! Lumos.
Stay close. จาน Professor? Professor Fig? Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to be... Oh, that's where they're leading me. That glow again. Lumos. Protego. Revelio. I suppose I'm on my own this time. Lumos. เงินจะ30 ก่อน It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Protego. Stupefy. Stupefy. กดคิวค้างระหว่างโปรเจโก้ส่วนกลับต่อเนื่องเราไม่ติดสตัน Stupefy. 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 Lumos. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that ไปมา basin. แล้วไปลุย That is no mere basin. ๆไป That is a pensive ที่ไหน for vivid memories. เสร็จพี่ เสร็จแล้วพี่ไปก็ไปกรา I wonder. เขาตั้งตีจะเล่นกาวเด่นกันอ่ะ เล่น พี่ไปจะเคลียร์ดิจิมอนก่อนก็แล้วแต่พี่ Follow my lead. วางยังอ่ะ ได้แล้วเดี๋ยวน้องดันเดี๋ยวแบบกดเลิก มุมปวด ห้า 2 ตัว ใช่ไม่รู้ว่ามันจะยังไงอะเดี๋ยวดูก่อนว่า All is in วันนี้ place. ก่อนอะว่ามันจะ The portkey is well เหลื hidden. อรอบให้ Perhaps ส too องตัว well. นั้นมันลงเปล่า I wonder if the path we've created may be impossible to เป็น follow. ไง
จุดรอบสอง It will only be impossible for one who cannot see traces of อะไร ancient คือ magic เหลือ as รอบ I อี can. ก2 ตัว Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others ลง will ไป2 do อ่ะมันเหลือ anything to 5 แล้วไอ้ obtain. 5 ตัวเนี่ยของผมอ่ะ Yes, มันยังเขาเรียก and ว่า if we are correct, มัน Charles, พอดีอ่ะมัน the witch or wizard who completesคือพี่ the ก็ไม่ต้องไป trials ลง will เอง have proven แล้ว themselves worthy ย of กเว้น that ถ้าว่าอ knowledge นาคตพี่จะเล่นเพิ่มอะไร and ที่ the ว่าจะเล่นเพิ่มมาอีก responsibility 2 ตัว that อะไรเงี้ย accompanies it. We've done แต่ all ตอน that we เนี้ย can. รู้สึกว่ามัน โฟกัสเต็ม14 ตัว ถ้าอนาคตก็ได้อยู่แต่ตอนเนี้ยหมายถึงว่าที่พี่ยังไม่ได้เล่นอ่ะน่าจะ5 ตัวก็พอแล้วมั้งพี่ไม่ต้องไปลงเอง That's what you're seeing. The หมายถึ glow งไม่ต้องไปแลก that ไม่ surrounded แยก them. ดันลงเอง Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? ไม่รู้อย่าพูดก่อน Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. ต้องควายลงกันไง Miriam ยิ่งเป็นดัน and วัน perhaps ศุกร์ George กับวันอาทิตย์อ่ะมันต้อง died in แบบ pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, อยากจะ are the key to understanding why. We were. เหมือนกัน จริง เหมือนกันผมรอคูณรอบหน้ามา Someone's coming. ผมรอ EXP 25% Who were เข้า they? จะไปเล่น I don't know. 6 ตัว But, sir, you shouldn't ไม่ be ทำ in เล่นก่อน I was right. ไม่ได้ไปทำ Ramrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need ตอนนี้ผ for ม that. ตัวหลักจะลงตัวไหน Just ก่อนได้หมดเลยครับ give me whatever it is you found here เพ and ราะว่า we ถ้า can เกิด let เอาตัวเล็กลงก่อน bygones be ก็ของแป๊บ bygones. เดียวเอาไนท์ผมมีไนท์ซัพพอร์ตเอาไว้แล้ว Sir, นี่คือตัวหลักเกี่ยว have the key to the vault. พี่เข้าตัวหลักใช่ไหมพี่เข้าตัว Choose หลักก็ your เอาตัวหลัก next ลงมาก่อนก็ words ได้ wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. โอ้ถึง42เนี่ย I Young. have no patience for งั้นเรา traitors. เรามี น่าจะไว 40ไหม นะ Now, คือจำได้ว่านานนะ where were we? ไม่ถ้างั้น I'm ก็ not ได้ให้ giving โยก you ให้น็อต anything. 42แล้ว40ไปลงกับพี่โอ Well, ตัวเบล40อะ perhaps ตัวเบล your 40แต่ young มันลงดันเบลเลย friend นะ3 here will be more helpful. ไปมีตัว3ปะ น็อตมีตัวเดียวไม่ใช่เหรอก็ให้น็อตไม่ลงเลยเหรอ ใช่แต่มันต้องเป็นระดับเลเวลไง ก็น็อตมันก็ถึง46แล้วไม่ใช่เหรอ เท่าไหร่ 42 สองก็ลงได้ ก็เอาไอ้น็อตมาลง ใช่ไหม No way out. โคตรข้าวขายเร็ว กดข่าวทำไมนี่มีขาย มีขายในช็อปไง พิมพ์ไม่เจอวะ เยอะ Are you all right? มันก็ขายตลอดเลย ขายอยู่ใน I've never seen so วิวัฒ powerful นา a การดิ goblin. จิมอนมั้งดิจิมอนแล้วก็ไปตรง evolution มั้งหน้าเกือบท้ายๆอ่ะมันจะเป็นสี่เหลี่ยม Where สี่เหลี่ยมแบบ are we? ยังไงวะ It สี่เหลี่ยม can't เหมือน be. รูปกระดาษพับข It อง seems those who set up Park the แหละ เจอแล้ว pensive, ครูก็ สี พิม เหลือง พ์ตอนแรกก็พิมพ์มา and หาไม่เจอ path ไม่ to ขึ้นเลย both wanted someone with your ability. ต้องใช้กี่อันไม่รู้ว่า20 ป่ะ หรือสักกี่อันไม่รู้จำไม่ได้ กี่พันเนี่ย มึงต้องดูแต่ละร่างก่อนมึงต้องนับแต่ละร่างก่อนว่ามันใช้เท่าไหร่ฮะถ้าจะเปิด x5 ด้วยก็ไปดูว่า x2 3 4 5เนี่ยใช้เท่าไหร่ เปิดแค่ตัวเดียวก็น่าจะได้ปะหรือไม่ต้องเปิดทุกตัววะกูจำไม่ได้อะ กด
เหมือนรถจะไม่เข้าใช่ไหม ก็เจอแบบไป เองสรุปไปตีมันได้ไปพีเจสอะไปถึงซาอุเลยไงเด็ก เกี่ยวกับเรื่องของเจอที่ไม่รับอ่ะ พอเด็กก็ได้ไปว่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเจอ พอเลสเกมมิ่งก็ได้ไปซาอุ กดตกลงอย่างขึ้นปฏิเสธ ใช่ พับจีไงตีไงไอตีมันไปอยู่ไอ้นี่อีอารีนาที่ไปเป็นตัวสำรองอ่ะตอนเนี้ยอินไซต์มันออกก็เลยเอาตีขึ้นมาเป็นตัวจริง แล้วตอนนี้ได้ตั๋วไปซาอุแข่งพีนั่นที่พับจีโลกอ่ะเอ้ยไอ้ตีได้ไปว่ะเย็ดเคมีทั้งไอ้ตีมีทั้งซิสซี่เลยว่ะงวดนี้ Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. ยี่ห้อ I'm สุด no ท้าย expert, but that seems more ไป appropriate. หลุดอ่ะ Now, แป๊บนึง I need to study off, this locket as soon as I Hello. can, but first I must contact the ยังไม่ได้ ministry. เข้า They need to know what Why happened to did you do George and be that? warned of Oh, Ranrock. For the moment, I Wow, ask that you Lord. keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? ค้างทำไมล่ะที่อะไรอีกอะ ลี ไปเลยปะ แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับ Phineas, Huh? Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. เคมาแล้วครับพี่ Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. Yeah. There were complications. Complications? It seems the goblin Everyone frog have a has... Goblins. Oh. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had เวลา left. เฟี้ยวแจก If man, you're feel like lucky, one we might still be able to get you sorted this เออ evening. ใช่แต่ว่าหมายถึงระดับเลเวลอะ รีเวล3 ตรง ครับ ไหนอะ I'll be in touch. ถ้าเดินมันตลกจังวะเพิ่งเห็น เฮียใช่ไหมโอ๊ตโคตรข่าวก่อนนะ มันต้องไปนับเอากูจำไม่ได้วะลองเอาเมาส์ไปชี้ดูอะตามล่าง ยั อะ งไม่ได้ ทีเดียวร้อย Welcome. ยังไม่ได้ You're ฟักไอ้ just in ชุดใหม่ time. ไง Have a ก่อน seat. มึงค่อยซื้อตอนฟักแล้ว มึงต้องเอาเมาส์ไปชี้ดู กูจำไม่ได้ว่าต้องเปิดทุกตัวหรือเปล่าหรือเปิดแค่แซลมอนไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ ดูในที่บอก Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? มีฟักแล้วนี่หว่าชอ You บ come here with preferences. กูจำไม่ได้เลยว่ามันใช้กี่อัน แต่ว่าล่าสุดใช้ประมาณ10 กว่าอันมั้งที่เปิดแซลมอน DX อะเดินมาที่นี่พร้อมความชอบที่เลือกไว้ ความคาดหวังที่แน่วแน่อดใจรอ เข้าชั้นเรียนไม่ไหวแล้วอดใจรอไปสำรวจไม่ไหวแล้ว มันบักจริง I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and มันใช้ grounds. สกิลไม่โดนด้วยอะไม่ใช่ขึ้นแบบ อ๋อ สกิลดาเมจขึ้น Much ช้า can be gleaned อ๋อคือถ้าเรา by ไม่ได้เลือกบ้านตาม adventurous ที่ spirits. เลือกไว้ใน But your ใน Wizarding professors World have a คือมันจะ great ต้องมาตอบ deal คำถาม to ตรงนี้เหรอ teach วะ you as well. ตอบยังไง You มา do นั่ง not ตอบ give คำถาม up easily, do มันจะถามว่า you? ถ้าสมมติว่าได้เข้าเรียน By จะ challenges ตอบ that ว่าอะไร lie ก็จะมีแบบว่าอดใจเข้าเรียนไม่ไหวแล้ว อดใจสำรวจไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย delayed your arrival here this evening. ใช่ว่ามี Perhaps you belong in Hufflepuff. หรือมันมีอยู่แล้ววะกูจำไม่ได้ Forge ahead alone when กูก็จำไม่ได้เพราะว่ากูจำได้ว่ากูเจอแต่กูจำไม่ได้ว่าตอนรอบที่เลือกตามเรียนมันมีเลือกตาม พร้อมยังพี่ better be พร้อมครับ Gryffindor. แต่เขาก็บอกนี่ว่าจริง ๆ แล้วหมวกคัสสันจะเลือกให้แฮร์รี่อยู่สลิธีรินแต่แฮร์รี่บอกไม่เอาเนี่ยใช่ไหมตามรอเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วมันต้องอยู่สลิธีรินด้วยแฮร์รี่
แต่ถึงเวลาก็ไม่เอา แต่แฮร์รี่บอกว่าไม่เอา One more thing. จะอยู่กริฟฟินดอร์ Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, เพราะแฮร์รี่ติดใจคำว่าร้ายกาจ พอแฮร์รี่ได้ยินก็ว่าร้ายกาจตอนนั้นแฮร์รี่ต้องอยู่กับรอนนะ I've banned flying altogether, but ตอนแรกเห็น don't ว่าอะไรวะ tempt me. You are here to focus on your academic futures. ตึงจัด I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. อีก7ใช้อีก10 อันเหรอวะเนี่ย X7 ใช้เท่าไหร่จำไม่ได้ Quite an entrance. It's It's lovely to Andrew. meet you. I'm. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. อ๋อว่ะ แม่ของรอนหรือญาติของรอนเคยเป็นรองอาจารย์ Nice ให to ญ่ meet you as well, Professor. As deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your น่า common จะ room. ใช่ Right this กุล way. วิสซี่แล้วก็อ๋อมันย้อนมาในช่วงที่ซีเรียส Most uncommon for a ต student ระ to กูล be ซีเรียส famous เป็น for fear. ไอ้นี่ This ก็ should be ไกล quite อยู่แล้วเนี่ย adventure. I'm looking forward จำ to ไม่ it. ได้ I remember the first time I entered the Gryffindor common room. กว่ากริฟฟินดอร์จะมาเป็นไม่ใช่กว่าไอ้นี่จะมาเป็น I am a Gryffindor. Never could remember the รอบ password ตาย when I แล้ว was a ตรง girl, แฮร์รี่หนึ่ง however. รอบ Password. Password? ตาย The password is Grata ได้ Domum. ครับ Grata Domum. You may ได้ enter. 2 รอบแล้ว เริ่มเลย Well ครับ done. พี่ Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, อ๋ Professor อทาง Weasley. เข้ามันก็เป็นเหมือนเป็น Hope you enjoy ท่อ your น้ำ first ทิ้ง night เหมือน at กันเนี่ย Hogwarts. กริฟฟินดอร์ Sleep well. มีแค่ทางเข้าของสลิธีรินเหรอที่แลดูยิ่งใหญ่อะเกมมันอวยสลิธีรินหมดละ เฮ้ย ฮอกวอตส์อวยสลิธีริน อวยตรง ว่า ไหน แล้วเป็นหอก็โดนยิ่งใหญ่ Oh, looks like everyone's gone. Better head to โหล the ดช้า common จัง room. วะแม่ง ถ้าเป็นข้อดูเป็นปราสาทอัศวินนะ เอาพวกพับนี่ถังเบียร์ ถ้าดีนมันดูเป็นดำ หมดข้าวอ๋อหมด Lumos. อ๋อนี่คือทางออกเลยประตูไม่เนียนใช่ไหมการ์เด้น29 บาทเองไป สมัครเกมพาร์ทเดือนแรก29 บาทกูเลยลองสมัครมา อันนี้สตรีมเหรอ เกมพาร์ทของ Xbox ไม่โคซอฟสักระบบ เฮ้ย เดือน นิก้าโอ้โหนิก้าทำไมเอ้ยนิก้าถอย ห้าวไง ไม่อยู่ดีก็โดนแรงว่ะ Now, which way is the พี่ไม่ค่อย common กิน room? ยาหรือเปล่า เหมือนพี่ไม่ค่อยเติมยา ตั้งไว้ 5% หรือเปล่าเนี่ย 80% เหรอมันแสดงว่ามันเด้งเลือด อุ้ย ไม่ แต่ ทัน ใหญ่แล้วเนี่ย มันใหญ่กว่าครับพวกพับเยอะเลยอะกริฟฟินดอร์ห้องอะไรวะเนี่ย จะต้องเป็น อุ้ยได้ตังค์ด้วย ขอบคุณครับ ค้างอ่ะดิจิมอนค้างสัตว์กูเติม มึงต้องเปิดดูก่อนอะมึงต้องฟักมาดูอะกูเปิดมาแล้วกูก็เลยไม่รู้ มันน่าจะดูไม่ได้ปะถ้าเปิดมาแล้วอะถ้าเอาเมาส์ไปชี้มันก็น่าจะแค่แบบแปลงร่างไอ้นี่ได้อย่างเดียว เชียกูกำลังนั่นแหละมีตัวชาวมอนกูฟักมาอยู่แล้วไงตอนแรก ตอน เอ นู้น อ แต่กูไม่แน่ใจว่ามันต้องไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าไง ตัวฝั่งนู้นต้องเปิดหรือเปล่า เรียวเบิร์ดเมกาซี
ความไวเมาส์เมาส์เซน แล้วของย้ายของ ตัวไปตัวไหนพี่ 36 ตัว36โอเค36พี่โอ๊ตต่อเลยทั้งนั้นอ้าวเต็งอ้าวควรลงมาอยู่นั่นน่ะโอเคการมองเห็นใบไม้ยื่นฝักขังให้บอก เมาส์เซนสทีมันไม่เห็นมีปรับเมาส์เซนสทีฟเลยวะการสั่นไหวของกล้องโอตาวาสีอ๋อนี่ไงความไวเคอร์เซอร์ 0.4 อ๋อได้ 0.5 ก็ตามนั้นต้องช้าสุดเพราะว่าเล่นเมาส์เร็วไม่เร็ว DVI 36,000อ่ะ ฮะ พี่ใช้เมาส์ DVI 36,000เมาส์ห้ามขยับเลยนะ ไม่งั้นเป็น motion sickness เลยอะผมกำลังใส่นี่อยู่นะพี่ โอ้ยังไม่เข้าเกมใช่ปะ อ๋อถึงตากูเลยใช่ไหมกูมาเก็บเวลไอ้นี่อยู่เจิดนิม ฮะ ถึงตากูแล้วใช่ไหมด้วย เจิดนิม จัดมีนี้อะไรถามชื่อตัวไหนกูจะได้เชิญถูก สนิมตัวที่มึงเรียกว่าสนิม ลั่นเลย กดไม่ทันเจิมหมด ถึงจัด เร็วๆใส่แฟชั่น ถึงจังวะอันนี้ไปเบอร์อยู่ตอนนี้ เมาค้างเหรอเป็นไงอาคันตุกะพนักงานใส่ชุดไทยใช่ไหม ไม่อ่ะ เฮ้ยกูเปิดดูอ่ะมันใส่ชุดไทยอ่ะ เอ้าเนี่ยกูซื้อมันเดียวเนี่ยไอสัตว์เปิมแล้วกูนั่นไงไม่ใช่ไทย คือพี่ไป ไม่ เจ เล่น อ นะ แบบ พี่ คนโคเวอร์เป็นชุดไทย ไป ปะ นอนเถอะพี่ไปอ่ะ ฮะ คือเจอคนโคเวอร์ใส่ชุดไทยปะ ไม่มี มี ชุด โบก ไทย มืออะไรเงี้ย ไม่มีชุดไทยแต่มาเป็นแบบไอ้นี้เฉยใส่สังวานมาตัวแดงๆเลย โอ้โห เอลบอย โหดเกิน ถึงจัด ว่าพี่ไปควรพักอะวันเนี้ยเอาจริง ไปไม่เปิดคอลเลกชันกิลด์อะ มันก็ยังเร็วอยู่แล้วเนี่ยเมามันเร็วขนาดนี้ คอลเล วะ กชันกิลด์อะมันต้องใช้อะไรเปิด ใช้นั่น 9,000 อ่ะ แต้มได้ยังไม่ถึงกับพี่ เงินเขียวอะ คิดอยู่ว่าจะเอาไงดี เปิดก็ เปิดได้2 อัน เปิดทำอ๋อคอลเลกชันเอาไอ้นั่นมาใส่อะ เหลือใครอีกตัวหนึ่งพี่ที่ยัง36 นี่ไง อ๋อ ไปยังไม่ชวนพี่เลย ชื่อคาซุโกะอะไรนั่นหว่า ยิมฮูโซโตเกะยังแต่งงานกับวาบ้องอยู่เลยเนี่ย Bye. Let's go.ไปเดี๋ยวนายไปดีกว่า อ๋อแล้วกูจะขึ้นไปคุยกับมึงไงวะล่ะเฮ้ยโอ้โห Someone. Oh, perhaps I should. I don't know what I'm doing wrong. It's not a complicated spell. ก็ได้อยู่ เอาเรื่องอยู่นะผมนั่งดูของพี่โอมก็รู้เรื่อง It's อะ not working. Oh, hello. เขาก็ตั้งใจแปลแหละ เพราะว่ามันเกมมันก็ออกมาหลายเดือนแล้วนะเว้ยแต่เขาแปลได้เพิ่ง 67%แต่ไอเนื้อเรื่องหลักกับเควสลองอะไรเงี้ยเขาแปลก็ 100% ละ67น่าจะเขาน่าจะเก็บรายละเอียดอย่างอื่นด้วย เล่นตัวป้ายก็
ไม่ป้าแล้วโอ้โหอารยานะเว้ยจริงหรือเปล่าที่เธออยู่ในความอุปถัมภ์ของศาสตราจารย์ฟิก I'm not sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. กูได้ถึง X5 ใช่ไหม I was hoping he might have given ใช่ us some advice ก็ถ้า on ซื้อคอร์ส 5 non-verbal ก็ถึง X5 casting. แล้วมึง Is that ซื้อ what นั่น you มา were อีก trying ก็ to ได้ do just there? ถึง DX อ่ะ Yes, having a spot of trouble. I've mastered the charm using its 3,000 incantation, but this is ได้ proving a 3S ไง bit 3,000 ก็ trickier. 3S ไงมีปัญหาเล็กน้อย ฉันฝึกการไล่คาถาอย่างเชี่ยวชาญแล้ว แต่นี่ดูจะยากขึ้นมานิดนึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวเธอก็ทำได้ เธออาจต้องฝึกเพิ่มอีกหน่อย เธอต้องฝึกการไล่อีก Don't worry, you'll get it in หนึ่ the งห่วง end. หรอกเดี๋ยวเธอก็ทำได้นะ If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. หรือฉันก็จะพยายามต่อไปนะการไล่คาถาแบบไม่ออกเสียงมันยากขนาดไหน นักเรียนส่วนใหญ่ไล่คาถาแบบไม่ออกเสียงได้เหรอ นี่ Do นัก most เรียน students ส่วนใหญ่ get เนี่ย past non-verbally? Not at all. ไล่คาถาแบบไม่ออกเสียงได้เหรอ Hogwarts doesn't teach non-verbal casting until the ไม่เลย sixth ฮอกวอตส์ไม่ year. สอนการไล่แบบไม่ออกเสียง Many struggle with it. กูกลัวแล้ว I'm simply trying พอ to ฮอกวอต get ส์มันไม่สอน ahead of การไล่แบบไม่ออกเสียงเองเวลาไล่มันถึงแบบ ในหนังอะสังเกตว่าใครใช้คาถาอะไรมันก็จะพูดตลอด เป็นชิถา Is ไม่ it ตาย really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, ผม the ก็เห็นอา results จารย์ can ใหญ่สู้ be, กับวอลเดอมอ shall ร์ we ก็ไม่ say, เห็น awkward. ไล่ นี่ไง พูดกันเลย I เขา tried บอ to กว่า cast a pulse ไม่พูดอะมันยาก on a goblet เพราะ in ว่า the ถ้าไม่พูดแล้วแบบ ended up ไล่ผิด launching นิดเดียวมันก็ Professor จะ Sharp's Yorkshire pudding ไอ้นี่ into เลย his ไง face. He was not happy. เกิด นี่ ชา เขา ติ มี นี้พี่ต้องเทพนี่มันเอามาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ป่าวะเนี่ยเฮียที่มันไล่คาถากันที่มันไม่ใช้ Well, good luck คำ with ไล่ it. อะ It was nice to meet you, มัน Cressida. ก็หลัก You การ as ไม้ well. เวียน Enjoy your เวียน first ว่า day. มันก็แบบนี้ เหรอ เกิด ก็ ชา เห็ ติ น นี้ ว่า พี่ เป็นอ ต้ ย่า อง งนี้ทุกเดือนนะ สู้ เกิดชาตินี้พี่ต้องได้เที่ยวอ่าง I hope the professor catches it this You'll like it, trust me. Sure you don't want to try it? Brewed it myself. หับฟู่อีกแล้ว Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Heard about your travels here. Can't believe it. Glad เฮ้ย you're วิส all ลีย์ right. แกเทอร์ Is it แก true เทอร์ that วิ someone ส from ลีย์ the ministry was with you in the carriage? เฮ้ย Oh, yes. A friend of Professor Fig's. Oh, didn't mean to pry. Nasty business, dragons. Again, very glad you're ไม่ here. เชื่อเนอะ Thank แม่ you, งเปิด Gareth. ตั้ง So เย am อะ I. เนี่ยกระเป๋าหมีไม่อ Are อกลูกเดี you ยว related to Professor Weasley? I am. เอ้ย She's แต่ my aunt. ผมอะ แต่ไอ้เกมการ์ดนั้นน่ะรู้สึกว่าเกมการ์ดของแฮร์รี่ที่มาใหม่อ่ะรู้สึกว่ามันทำเนื้อเรื่องแล้วก็โอเพนเวิลด์ได้เอาเรื่องอยู่นะเว้ยมีเล่นควิกควิกดิดด้วยนะเว้ย ไม่ได้เล่นเยอะ เธอเป็นป้าของฉันเอง Must be nice having an aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Still, she means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. ในแก้วนั้นอะไร Are you having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. นี่มันไปชัดๆเลยเนี่ยไอ้ Based on เกร some เทอร์วิส reactions ลีย์ that เนี่ย may need a bit more work. มึงยกบัตเตอร์เบียร์เป็นอาหารเช้า เฮ้ยบัตเตอร์เบียร์เป็นของหวานนะ ในเก่งเรื่องการปรุงยาด้วย Seems you enjoy brewing. Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? ไม่ค่อย Well, คลีนเท่าไหร่ as I see it, there's บัตเตอ little ร์เบียร์ difference คือมัน fundamentally ทำ between ที่ brewing a เรียกบัตเตอร์เบียร์ modification เพราะ to มันคือทำ butterbeer ให้สีมัน and a เบียร์แต่รส Wiggenweld ชาติคือ potion. เหมือนแบบ Though คาราเมล I'm เนย not อะ certain Professor Sharp would make the อยากรู้ร connection. สชาติเป็นไง He doesn't สั่งใน appreciate ช้อปปี้ my ลองกินดูมีขายอยู่ creativity as much as Hey. you might think. จริงปะเนี่ย จริงมันก็คือเหมือนน้ำหวานอะ เน มั ย น เลย คือ เหรอ มันไม่ Well, เนย it ข was นาด nice นั้นอะ meeting มัน you, มี Gareth. อ๋อมันได้ความ And thank you มัน for the ใช่ไหม insights เหมือน on เน your ย art. นัว Pleasure to meet you as well. มันก็ทำ Good มา luck จากเนย today. แหละ ๆเฮ้ยก็น่าลองดูนะถ้ามันออกหวาน เลยเหรอพี่ ๆถ้ามันออกหวาน ต้องลองดู Nelly พี่ got ก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะกันนานแล้ว For attention. เพราะมันจะเป็นแบบขวด Why is everyone so highly strung? It's perfectly safe. สำหรับพี่รู้สึกก็ไม่ค่อยถูก ปลอดภัย Well, hello. Don't mind me. แต่มันมีแอลกอฮอล์ไหม I to change my point of view now and again. ไม่มีอ่ะ Put things ใช่ in มัน perspective. ที่ว่าบัตเตอร์ Once เบีย I ร์ made ที่ it ว่า to the ที่ top ใช้ of คำว่าเบียร์ Gryffindor เพราะมัน Tower.
From the มันจะ outside. ถ้าเกิด สีเหมือน มันจะเป็นมีฟองแล้วครีมมี่เหมือนเบียร์ I'm Nellie, by the way. Nellie Oxfire. คือมัน I've ทำมา heard จาก rumors เน about ย what นั่นแหละ happened to you on your มี way ส่ to วนผสมของ Hogwarts. เนยแล้วก็ Is it น้ำ true? ปั่นมันอารมณ์ About the คาราเมล dragon? น้ำคาราเมลหวาน อืม ๆนั่นมัน It's true, and I was almost killed. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. แล้วเมื่อกี้กูตอบอะไรไปเนี่ย And of course, that poor man from the ถามว่า ministry. สั่งลาซา But ด้าอยู่อะไรอย่าง still, นี้หรือเปล่า you got to see a dragon. Anyway, you've เดี๋ยวก็ certainly ดี brought นะ so ว่าเธอ much ได้ needed น่าตื่น excitement เต้น to เดี๋ยว Gryffindor. อย่างมากเลยที่เข้า And สู่ Hogwarts, กริฟฟิดอร์ for และ that ฮอกวอต matter. ส์ของเราละ แล้วแม่งโหลดโคตรช้าเลยเฮียเป็น เคยเจอมังกร I'd ไหม imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. ไม่เคยเจอ Must เว้ย not meet in a carriage, I'd think. เธอไม่กลัวความสูง I ใช่ไหม take it you're not afraid of heights. It's something I've always done since I was little. My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got there. But with all the strange hallways and rooms in the castle, and everything lurking in and outside the grounds, you don't need to scale a tower to see something incredible here. คนเขาพูดกันว่า What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat, not having just escaped the jaws of a dragon. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. I'm sure Nice to I'll be meet seeing you. you around, either in our common room or when you scale your next tower. You never know. Bye for now. New Gryffindor. Professor Weasley's waiting for you เจ outside. ขึ้นไปเอาจะล่วงไหมเนี่ยโอเคโอ้โหเนี่ยทางเข้ามันก็เลยดูเป็นท่อน้ำแบบแต่จำได้ว่าทางเข้าสลิธีรินมันแบบมันไม่ใช่ท่อน้ำไง ต่อไปเราก็เหลือ Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts. I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. เอาไปเสียถ้ามันจะเป็นอะ What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. โอเคแป๊บนึงจานโหรีบ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. ความอดทน โอ้โหร้องตามไม่ทันนะจานอะเดินไวกว่านี้ได้ไหม Appears to have some information for you about that painting of poor Barufio.
Simply cast Revelio on it, and we'll see what. Revelio. อ๋อนี่ไงอันนี้เขาก็ยังไม่ได้แปลทั้งหมดนี่ไงภาพเหมือนของบาราฟิโอหน้าหนังสือแนะนำนี่ไงอันนี้เขายังแปลไม่หมดพวกคำอธิบายพวกนี้เขาคงยังไม่ได้แปลมั้งคุณเพิ่งปลดล็อกความท้าทายหน้าหนังสือแนะนำพื้นที่ความคืบหน้าในการพิชิตความท้าทายของคุณจะปรากฏอยู่ในนั้น เริ่มแล้ว ความท้าทายหนังสือแนะนำพื้นที่เป็นวิธีเดียวที่จะได้รับคะแนนประสบการณ์หรือ XP นี่คือระดับพ่อมดแม่มดของคุณ XP ที่ได้รับแต่ความท้าทายจะเพิ่มระดับและพลังของคุณหนังสือแนะนำพื้นฐานที่คุณจะติดตามความคืบหน้าความท้าทายในปัจจุบันของคุณเลือกเมนูความท้าทายเพื่อดำเนินการต่อหนังสือแนะนำโอ้แล้วเมื่อฉันเล่นใหม่แล้วก็นี่ต้องไปหาไอ้นั่นใหม่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยซีดวะรู้แหล่งแล้ว อุปกรณ์จำได้ก็ดีอะดิมึงจำได้เหรอกูถามแค่เนี้ยจำไม่ได้ไอ้จำได้ปะที่เกียรหาก็เสิร์ชบทสรุปเยอะเลยนี่เล่นก็คือเล่นถ้าถามชาวประมงก็คงไม่แน่ใจหรอกก็เล่นแบบกด R ทุก2-3 ก้าวที่เก็บก้าวที่ชอบก้าว Evolution of Legend Evolution of Legend ไอ้ต้องทำเควสใช่ไหมไม่เห็นมีขายเลยวะ Evolution ใช่อันนี้ปลดของอะไรเมลเบิร์ดกับเคซีใช่ทำเควสเพราะว่ามึงจะต้องไปตีฟันลองที่กูยืนตีประมาณนานอะโอเคนะตีโคตรมหานานกูไปช่วยตีก็ได้รับที่คุณลูมันนะใช่ครับนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮอกมีดฮอกวอตโอ้1%ฉันได้ปลดล็อกแว่นตาขอบคุณมากสำหรับแว่นแฮร์รี่ที่ไม่ได้อยากจะใส่เลยแม้แต่นิดเดียวไม่เห็นมีเควสขึ้นเลยวะต้องเบลเท่าไหร่หรือเปล่าดูเหรอต้องไปดูว่ามันปลดยังไงก็จำไม่ได้ละอันนี้ร่างไหนอะร่างที่คอร์สกันร่างแรกปะหรือว่าคอร์สกันร่างสองร่างสีทองหรือร่างธรรมดาอ๋อร่างสีทองเหรอก็ร่างสีทองมันก็ไอ้นี่นะมันก็ใช่มันต้องทำเควสเอาอันนั้นอะไม่ได้รับที่คูรุมอนหรอมันก็น่าจะรับที่คูรุมอนนะเดี๋ยวพี่โอ๊ตดูลบไอ้กันดั้มอันนี้ให้ผมทีดิก็กดชิป delete ในโฟลเดอร์ไปเลยผมหาโฟลเดอร์ไม่เจอก็คลิกขวาแล้วก็ใช่ผมตรวจสอบแล้วว่ามันอยู่ไหนแต่ผมไปกดดูในไดร์นั้นอ่ะมันไม่มีอ่ะเลือกอาคารหอสมุดกูกดแล้วเนี่ยแต่มันไม่ไอ้นี่เลือกอาคารมันไม่มีอ่ะเนี่ย C user เนี่ยจริงๆมันเปิดไปที่ตำแหน่งได้ใช่ปะแต่ผมอยากจะไปลบมันทั้งโฟลเดอร์มันทิ้งแบบหน้าโฟลเดอร์เลือกอาคารหอสมุดแต่ผมหาโฟลเดอร์ไม่เจอ C user army เนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงอันนี้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเลือกอาคารหอสมุดอาคารหอสมุดมีแต่หอระฆังอยู่ในนี้เหรออ๋อว่ะอยู่ในนี้ว่ะ
อ๋อห้องสมุด แปลงร่างก่อนแล้วถึงจะนี่ได้ถึงจะรับเควสได้ อ๋อต้องคอร์สเป็นร่างนั้นก่อนใช่ไหม And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. ครับอาจารย์ Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be และ sure ฉันก็ you อยาก get ให้ to เธอไปยังฮอก Hogsmeade สมิธ as soon ให้ as เร็วที่สุด possible เท่าที่ to จะเป็นไป replace ได้ the เพื่อซื้อ supplies ของ lost มา on แท the น way ที่ here. สัมภาระที่สูญหายไปเดี๋ยวฮอกมิดคืออะไร You อ่ะ mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. แล้วบัตเตอร์เบียร์ที่นั่นอร่อยมากการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดมันคืออะไร Can you อ่ะ tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. ขอบคุณค่ะ Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create addition. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. เกมแนว FPS นานเป้าแม่งจุ่มดินเลยอะ ฉันสงสัยว่ามันมีเรื่องราวที่มากกว่าการตามหาสัมภาระและการเดินทางที่ยืดเยื้อมายังปราสาทนะที่จริงมีค่ะ We นี่ did ไม่เคย take โกห a ก bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and I shouldn't say อืม more. เราไม่ควรพูดต่อ Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. มีตกใจหมด Speak ตัวอะไร of the มาเกาะขา devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the มุดเข้ามาแล้วก็ spellcasting. จับคออาร์มแล้วก็เอาแขนอาร์ม I'm มาฟาด afraid หลั I ง can't take all the credit ยกขึ้น there, Professor. พวกแสลม You've a rare aptitude for magic, it seems. ใส่ส Well, ติ๊ก I'm เกอร์ just โฟน glad you เลน both ล็อก arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. ขาดก็ว่า I wouldn't say I Oh, chose the listen. dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. แงะ Good luck today. ไปนอนไป And remember to use your field guide. It will be invaluable ซบ to ไหล you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. จริงๆสมัคร99ใช่ไหมเดือนแรก29มี Water Combat 11ก็เจอได้อยู่คือเกมเอาง่ายเกมที่เราพูดกันวันนั้นอะไปในสตรีมไม่มีหมดเลย แล้วเดือนแรก29 บาท ถ้าไม่พอใจก็แค่ยกเลิกเดือนต่อไปแต่กูคิดว่ากูน่าจะยาวๆเพราะมันเดือน99เองอะถูกกว่า Spotify ห
ทั้งที่ Spotify หักตังค์กูไปแล้วแต่มันก็ยังขึ้นว่ากูยังไม่จ่ายตังค์มันยังอีกอะ ยัง It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would โด cross นหลอก today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? มึงไม่จ่ายค่าเน็ตฟิกแล้ว ได้ยินว่าเธอกับศาสตราจารย์วิสลีย์คุยกันเรื่องการสำรวจถ้ำแล้วหวังว่าจะไม่พูดอะไรแบบไม่มีอะไร Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. ขนาดกูมีซ่อมนะเนี่ย For now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more ขนาดกูมีซ่อมนะเนี่ย with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, จริงๆกาวเด้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกไปมันก็เข้าเกมไปมันก็แค่ถามว่ามีแมงมุมอ่ะแล้วพอมึงตอบไปว่ามึงรับได้ใช่ไหมมันก็จะถามมึงอีกแต่แมงมุมที่ท่านจะได้เห็นจะเป็นบางทีจะบางครั้งจะเป็นแมงมุมที่ตัวใหญ่มากท่านยังสามารถรับได้หรือเปล่าเกมไม่ดีอ่ะบอกเลย ตึงจริง แต่มันเจอยากมากนะพี่เจอยากมากอะแมงมุมอะแต่กูแนะนำเกมหนึ่งที่สนุกมากเบนเทนไง ดูเด็กเยอะกว่าเป็นเทน สนุกจริงเบนเทนอะ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman. Ollivander นี่ขายตั้งแต่ยุคนี้แล้วเหรออายุเท่าไหร่กันแน่วะเนี่ย Information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. เฮ้ยเดี๋ยว Ollivander มันอยู่ในออกไดกอนไม่ใช่เหรอเอามาขายที่ฮองมิกด้วยยากป่ะ สาขาRevelio. ฟ้าต้องใส่ของหลายชิ้นด้วยพี่ก็อย่าเพิ่งกวนเด้อใส่ผิดใส่ถูกเด้อ ใส่ผิดขึ้นมาจับเอมี่โอ๊กแลม ตัวร้องอ่านเอาไว้ดังๆ ได้ครับไว้ลงดันเอาไว้ช่วยทำเควสมิชชั่นบ้างนิดหน่อยพร้อมครับพี่ ไม่พร้อมครับ ช่วยลงดันหาของเอามาให้ตัวหลักหาใบไม้เอาใบไม้แรกทุกอาทิตย์หนึ่งได้ใบไม้4 ตัวนู่น แต่ที่ผมเริ่มช่ำแล้ว ว่าใบออกเพิ่ม ใบโคเวอร์นั่นแหละอาทิตย์หนึ่งผมแลกใบโคเวอร์ได้4 ใบอ่ะ เฮียแมวบอกว่าอยู่ห่างๆข้าไว้เข้าใจแล้วนะแปลได้ดี Professor Ronan tends to go on a bit. ใต้โต๊ะตก We ใจ sometimes have to remind him to finish the lesson. I wouldn't have to worry about doing schoolwork anymore. ใจเลย ตกใจคือลูกตัวเอง Behind you. There is an open seat here. Thank you. ถ้าผมกลัวผีขนาดนั้น Hello, ผมก็อาจ I จะ am ที Nettie. หงายจริงนะ So you are the new student. ตึงจัด Have you met Professor Ronan ก็เลย yet? แบบหันมองก่อนคืออะไรวะอะไรเงี้ย
Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? ใช่ให้รวมหมดเลยรวมทุกตัวที่พี่จะเอามาลงอ่ะไม่ต้องไปลงเอง I am afraid it is too late to study now. My, the 7 months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? มาเลยให้มันจัดไปอยู่แบบเรียกว่าไงอ่ะ Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอเคครับโอเคเข้าใจละก็คือมี2ตัวมีหลายตัวเลยเอาสักหน่อยปะล่ะอากิโออะไรใครปากเกียว That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. ไปเที่ยวมาอยากนอนพักไปเที่ยวอาคารตุกะเลยนะเว้ยมีสระว่ายน้ำเลยนะ Outside for a spot of fresh air. After me. งานทำงานแบบทำงาน 100% อ่ะ มีสระด้วยนะเว้ยมึงปาร์ตี้ริมสระกันหรือเปล่าปาร์ตี้ริมสระหาแล้วตก ไม่มีใดด้วย คือไปถึงก็นั่งอยู่ สระมีดอกกุหลาบขาวปะล่ะ I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put ริมสระมึงมีดอกกุหลาบขาวป่ะถามแค่นี้แหละ test, right? มีถึงดอกกุหลาบแดงนี่มันโดนอะไรนี่โดนเลือดใครแล้วทำไมกูขึ้นไปยืนตั้งแต่เสียงนี่คือเสียงเป็นมิตรเหรอวะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. โอ้โหระดับนี้ นั่นแหละยิ่งใช้คำนั้นแหละ Excellent control there. พูดว่าระดับนี้นี่แหละ Very good. นี่เอาไปก่อน150 คะแนนแบบตึง มาดูกันดีกว่าว่าพี่โอจะเล่นจบหรือเปล่า Very good. Points to Gryffindor. Well, there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? ตัวใหม่กูชื่ออารยาเลยนุ้ย You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. อารยา Yes, sir. อารยาในห้องสวิตโฮมนะ ก็น่ารักอยู่นะ What's this? เฮ้ย อย่าหักใส่นี่ป้านาน้ำใสเฮ้ยกด50โชว์เลยมันน้อยไปหนุ่มก็เฉยๆนะอันนี้ก็50เหมือนกันนะอุ้ยเบรกกันเฮ้ยมันตึงยังไง
คิดตัวไม่ออก เฮ้ย Brilliant. These are ตกหรือเปล่าโอ้โห ฟันลองได้เด็ดกูตบยับ ตึงอยู่แต่ก็ชนะกูไม่ได้นะเพื่อนนะ A perfect score. ดีออก Remarkable. การลองมันดาเต้า ขอบคุณครับที่ตบมือครับผมครับ แก้ผ่านเป็น Let us make this a bit more interesting, shall we? โอ้โหมีสิ่งขีดขวาง I think we are well past interesting at this point. I'll say. ใครเริ่มก่อนเอาเลยน้ำใส Focus now, you will need it. This round settles it all. Let us see this. เฮ้ยอ่อนดอยแล้วเพื่อนใจเย็นแป๊บหนึ่งไงเรื่องง่ายๆนะอันนี้ Excellent control there. Watch this. เชียร์บอกทาง That is how it's done. เฮ้ยชนปะเนี่ยย่าสวย Well done. Here we go. There we go. เฮ้ยโอ้โห Happens to the best of us. อ่อนให้นี่อ่อนให้ Very good, both of you. Well done. Good. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Is Ouagadougou a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Ouagadougou much bigger than Hogwarts? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me.
It always felt like home. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronen wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. See you next time. Of course, Okay. you can use Accio and ว่าไงศาสตราจารย์โรนันนินโย You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Hello there. You're the new student, aren't you? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Revelio. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Revelio. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. ขำอะไรขนาดนั้น12 01เป็น5 บวก 7ก็เป็น0 1 2 3 4 5 6 7ไงโอ้โหประตูตีหน้าความรู้เดิมขอบคุณครับสำหรับประตูวางเท้าอะไรวะเนี่ยได้อุปกรณ์ใหม่มาขอบอกเร็วว่าล็อกอยู่เวลไม่ถึงไปกันต่อเอ๊ะมันดูอันนี้ยังไงวะกดตัว V ใช่ไหมไม่ใช่ L ไม่ใช่กด I ก็ไม่ใช่กด O ไม่ใช่ภารกิจกดอะไรวะกด F กด G กด P ไม่ใช่Leviosa let's go Revelio. เอ๊ะอันแน่อะไรมันดังกูริงกูริงไปเรียนกันเดี๋ยว
Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. ความรู้ knowledge To the wise, age ผู้ matters ฉลาด very อายุ little. ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยอย่าเด้อ Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. Now, let's try something a little larger.ได้เลยจาน Let us begin อวคาดา with a cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, Levioso. it's good. Now, the basic. Well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. มาเลยหนุ่ม This should be easy. Complicates things. Levioso. This can't be your first duel. I do enjoy a lively duel. All my students with a depth. เฮ้ย Use the basic cast when your opponent's guard is down. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. คืออะไรวะ ต่างกันคนละถัง I'd เลยนะ advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether โอ้ it's joining มัน a ต้องเริ่ม secret ต่อตั้งแต่ dueling ตรงนี้ club เลยป่ะเนี่ย or sneaking มัน into จะ the ได้เรียนศาสตร์ restricted มืดไม่ศาสต section ร์ of มื the ด library. You just have to be clever enough มันเริ่มต่อ not ตั้ง to แต่ get แรกเลยเนี่ย เพราะเซบาสเตียนมันพูดถึงการประลองลับที่แบบไม่มีใครรู้ Pleasure chatting with you. แล้วก็คือ Sure I'll see you soon. สนใจกับต้องสงสัย ถ้าเราตอบสนใจ We'll มันก็ see จะ if แบ your บ performance today was sheer luck ดูคน or ไม่ผิด actual อะไรอย่างเงี้ย skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. มันเริ่มแต่ตรงนี้เลย If you're interested. ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ Till เฮ้ย next time. แต่มึงได้เรียนอ่ะ แต่ก็ช่วงหลังๆแล้วนะ เรียนสกิลสุดท้าย มึงตีสนิทกับเซบาสเตียนอ่ะ กูสายนี้อยู่แล้ว แล้วทำไมไฟมันไม่ติดวะ มันต้องทำไงไฟติดวะเนี่ย คาถาไฟอะ อ๋อ มันวาร์ปได้เลยใช่ไหมเนี่ย มันสีเขียวแล้วคือวาร์ปได้ใช่ไหมแต่ปกติไฟมันต้องติดไม่ใช่เหรอ ใช่ Revelio. Accio. Leviosa. ก็ไม่เห็นมันติดเลย Lumos. อาจจะเป็นกลางวันอยู่ก็เลยไม่ติด อ๋อ เออ จ่ายค่าไฟนะ อาจจะใช่ ขาดเหงือกด้วย ใช้นี่เอาที่เชือกปั่นเนาะ ไอ้เชือก เชือกปั่นให้มันแบบหมุนไงให้หมุนเกิดพลังงานจนไง แต่งไม้ พลังงานจนของ ของพี่เบิร์ดคงใช้ไม่อีกใจสมัยก่อน โทษทีแต่ว่าเหมือนมีกล่องอยู่แถวนี้ ไหนอะกล่อง อยู่ข้างบนนู้นเหรอ จริงปะเนี่ยมันอยู่ข้างล่างดินั่งทับกล่องกันหรือเปล่าพวกนายอะ Revelio. Did you get your Bisharoo from Pippins? Or did you... Augustus Hill just wants you to buy something, though. He's always talking of things. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. ดีกคือไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ Excuse, Deke. อ่านผิดนี่เอาเรื่องอยู่นะ Ah, there you are. I trust your first classes อัน went เรื่อง well. แรกมันไม่ถึงที่ที่มาก I แค่ heard สุด as เจน much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand.
You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and อ๋อจริงๆอยู่ที่ตอกไดอะกอนแล้วก็มีเปิดที่นี่ด้วยเป็นสาขานี่ I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Can you tell me more about the potion shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asks that they have a couple of particular recipes on hand for you. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ไปใครเซบาสเตียนหรือนัทไซนัตตี้ไปกันนัตตี้ดีกว่า I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Revelio. ได้ยินเสียงจานเก็บอะไรไว้ขโมยของซึ่งหน้าไปแล้วค่ะThere you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. คาถาซ่อมแซม charm Reparo. Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Revelio. This is the right area. Got it.
page must be around here somewhere. Revelio. Here. Brilliant. Good. Revelio. Never forget what that awful girl said. What he? I trust the preliminary... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it?หล่อเท่ไปลองก่อนดิ Might some kind soul help me? วิข้างล่างเหรอปิดจุดไฟไว้ก่อนดีกว่า If only a new student were to help me with my sad. Don't get too cocky, simply. Might as well be surrounded by joy. Might some kind soul help me? Is it possible to become an aura and not excel in potions? It's all about demeanor. Revelio. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim. Did you praxia mole? As long as we're only with my I can plunge in my lavatory, not the... Glad you could make it. Lucan's just over there. Leviosa. Revelio.
Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does crossed wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed wands, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks ยอด begin! เยี่ยมกระเทียมเสก We'll make you regret signing up. ดูดื้อกัน ไม่ต้องลงอ่ะบอกเลยไปแล้วหนึ่ง There goes my wager. Pity more people can't watch the duels. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. แน่นอนเจอกัน อันนี้หรือว่าจะเป็น ไม่ใช่ Revelio. โอ้โทษดีUgh, what am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next.
Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Some of us are tidier than others. We'd have more fun. Revelio. Revelio. จุดไฟขอบคุณครับ Imagine how inconvenient travel was before I invented. ตัวนี้เหรออุ้ยนี่คือลายอ่ะเปิดเผย012 11 บวก 2 เป็น 13 บวก 8 0 1 2 3 4 6 7 8ต้องเป็นแมงมุม17ก็คือ9บวกกับ9 8 7 6 5 9 5เป็น14 15 16 7บวก3 0 1 2 3เป็นไฮดราแล้วมันอยู่ไหนอะ Revelio. ข้างบนเหรอโอ้ใช่ไฮดราเปิดประตูตีหน้าขอบคุณครับ Revelio. Lumos. Human transfiguration is dangerous. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. My brother. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. Do you think it's painted? I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. เอาแล้วหายไปเลย Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Professor Weasley. อันหนึ่งมันอยู่ในตึกอาดมืดนะอยู่แค่ตรงนี้นี่มาเชื่อมความสัมพันธ์กัน The 5 lads I share an
Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that, and now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did our meet tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Lumos. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. โอ้ขอบคุณสำหรับของแต่พอเป็นซับไทยเล่นง่ายขึ้นเยอะได้รู้ว่าเควสมันให้ทำอะไรบ้าง This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. เขากำลังปรุงอยู่สายกระเด็นสายแมลงวันที่ฉันตอนที่ตัวหนาสุดที่ว่าตัวเองรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำยาว่าป่วนคาดเปลี่ยนของศาสตราจารย์ชาร์ปด้วยการทดลองของเขาอยู่เรื่อยแต่ค่อนข้างมั่นใจเลยแหละว่าถ้าเขาไม่ใช่หลานของศาสตราจารย์วิสลีย์ป่านนี้เขาคงโดนไล่ออกไปแล้ววันนี้มื้อเย็นเป็นปลาอัลบาทอมฉันเริ่มที่จะโอเคกับมันแล้วล่ะแต่ถึงยังไงก็ยังชอบพายเรือมากกว่าอยู่ดีอ๋อให้เอกสารด้วยนะทำดีแต่เมื่อกี้เห็นอะไรบินอยู่แถวนี้โอ้โทษทีฮะอุ๊ยังขอเสนอให้มีการห้ามใช้เวทมนต์ในห้องสมุดคนแอบย่องเข้าไปในเขตห่วงห้ามโดยพื้นที่ส่วนตัวในการฝึกคาถาล่าสุดของเธอก่อกวนอย่างถึงที่สุดบางคนอาจคิดว่าโอ้อะไรอ่ะโอ้ยังไงติดอะไร อีก2 เล่มน่าจะอยู่ชั้น 2โอ้เสียงอะไรบินอันนะRevelio.
กระจกด้วย Lumos. คนจุปากฝั่งนู้นแน่เลย เมื่อกี้เห็นมันบินอยู่นะนี่ไงโอ้โหหลบได้แบบ That's the last book. Now to take them back to Cressida. Might be. I don't blame her. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. ไม่ได้ไปฮอกมีดสักทีโอเคเดี๋ยวไปฮอกมีดวันหลัง วันนี้แค่นี้ก่อนรู้สึกว่ารู้เรื่องขึ้นเยอะนะกับมอดไทยไปฟังเพลงเดี๋ยวนี่ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับผมวันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนครับเจอกับอารยาใหม่ในสตรีมครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผมบ๊ายบายฝันดีนะฝันดี